G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh na tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ htaꞈ maˇ taˍ uiˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ la peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ htawˇ laˇ dawꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui peˬ pa a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'aˬ leh ka naˉ 12 cehˬ meh awˬ leuˉ 13 kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw k'ai ve teˇ htaˇ, awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ yoˬ. Mehˆ shiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ ce. Mehˆ shiˍ daꞈ k'o hk'e leh nyi mawˬ ve le. Nyi mawˬ puiˉ nyi mawˬ g'a k'o hk'e leh, hkui hteˇ poˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ poˬ puiˉ, suh kuiˬ naˬ kuiˬ kawˆ kuiˬ mawˬ k'o kaꞈ maˇ loꞈ e le. K'o mehˆ shiˍ chi daꞈ k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ to htaꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ leh maˇ daꞈ law k'o, mehˆ cuˉ a ve law k'o hk'e leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ paˍ maˇ cawˬ law k'o, yawˇ k'ai chehˇ ve oˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai ve le tehꞈ k'oˆ ve chi, yawˇ kaꞈ ca k'oˆ maˇ g'a, ca hk'awꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw chi ve teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ laꞈ g'awˇ na piˇ ve le. Chi hpaˇ chi awˬ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh, a shu ve venˇbaˆ haꞈ pa taw leh le tehꞈ k'oˆ leh na piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, chaw chi ve hpaˇ awˬ hk'e leh awˬ pa awˬ e chaw hkawˇ maˇ na puiˉ leh paw la leh mehˆ cuˉ a ve, awˬ pa awˬ e venˇbaˆ pa taw leh, oˇ hpaˇ pa taw leh k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi hpaˇ paw la kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ mehˆ cuˉ a ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na g'a cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo g'a hkanˍ ve a naˍ gawˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui dawˇ ve chi, venˇbaˆ te ve pa taw leh hpehꞈ la ve tiˉ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ la puiˉ a le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a luˬ ve, venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a naˬ ve kaꞈ dawˇ la puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ htaˇ hk'a gaˬ gaˬ la ve chi awˬ hk'e leh, teˇ nyi hk'awꞈ ceh ve maˇ ca heˆ awˬ le. Maw jaˇ ve mehˬ chi ve yawˇ mehˆ cuˉ a ve, maw jaˇ ve awˬ hk'aw yawˇ mehˆ g'a cuˉ laˬ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ jaˇ hpehꞈ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw yawˇ g'a chehˇ ve le. Chi hk'e kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui te yaꞈ ve awˬ hk'aw hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, ngaˬ hui maˇ g'a te. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'o hk'e leh, g'aˇ hteꞈ hk'aˇ ve le. Nyi ma g'aˇ hteꞈ luˬ ve, G'uiˬsha venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ taˍ ve, hpehꞈ g'a naˉ leꞈ law k'o, hpehꞈ g'a law hk'e k'o, bon yehˬ kaꞈ maˇ laˬ-o ve, bon kaꞈ maˇ lawˬ ve, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw ve, awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ chi hk'e taw taw cawˇ caˇ leh chi hk'e te chehˇ kaꞈ chi hk'e le ve ngaˬ geh ca gaˬ la ve, chi hk'e le ve ca k'awꞈ hpfuhˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve haꞈ shaˉ la cawˇ ve, gaˬ la cawˇ ve, Lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha awˬ hk'e leh caˍ laˇ taw laˇ cawˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ keu laˇ ve, naꞈ ve gawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ keu laˇ ve k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ nyi ma luˬ leh chi hk'e venˇbaˆ taˍ leh nyi ma i ve awˬ ceuˬ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, dawˇ yaꞈ leh nyi ma i tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw tawˆ la tuˬ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hkanˍ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw tawˆ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve lawˬ. Leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve lawˬ. Shu aꞈ kaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ loˍ. Nyi ma kaꞈ i tuˬ maˇ loˍ. Nyi ma kaꞈ luˬ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ gaˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma taˍ leh, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ tuˬ loˍ ve lawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e taw taw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ heˆ le. Maˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw sheˍ. Maˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw le. Maˇ shiˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'o toˇ ca te naˍ le. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ oˉ k'oˍ mvuh cawˬ ve chi, ngaˬ hui oˉ k'oˍ mvuh hk'aˬ nyiˇ mvuh cawˬ ve g'aw g'a le. Hk'aˬ nyiˇ mvuh cawˬ ve g'aw g'a ceh taˇ k'oˆ piˍ ve ceh kaꞈ g'aw maˇ g'a sheˍ le ngaˬ hui maˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ mvuh chi hk'aˬ nyiˇ mvuh cawˬ ve taˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ g'aw nyi peuˬ ve G'uiˬsha shiˍ peuˬ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve a, i jaˇ ve a yeˇ maˇ te ve nawˬ ngaˬ hui ma oˉ k'oˍ mvuh hk'aˬ nyiˇ mvuh piˍ a yeˇ maˇ te, oˉ k'oˍ mvuh hk'aˬ hk'e k'ai g'a a yeˇ maˇ te leh a, chi hk'e cawˬ leh chi hk'e hpehꞈ ve a ceh baˬ ve a kaꞈ, G'uiˬsha chi a yeˇ te leh hk'aˬ nyiˇ mvuh cawˬ ve kaꞈ yawˇ g'aw nyi a ve k'oˆ laˇ chehˇ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ leh chi taw taw a yeˇ te laˇ chehˇ ve chi a, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la hpuˇ la ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ tawˆ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi law k'o, ngaˬ hui haˉ pui shiˍ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te leh keu sheh hteˆ keu law k'o naˬ ve le. Keu sheh hteˆ keu a leh naˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui ma hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Po htawˇ, keu sheh chi chaw ca hteˆ keu laˇ ve naˬ jaˇ. G'uiˬsha chi yawˇ daꞈ ve kanˉ tawˆ la tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve chi maˇ k'awꞈ heˆ mehˍ laˇ ve k'o, nawˬ a mehˆ shiˍ teuˉ ehˍ piˇ a laˇ ve nyiˇ maˬ le, nyiˇ shiˍ le. Teˇ shiˍ ceh piˇ a laˇ leh k'o, teˇ maˇ mawˬ cehˬ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ a. Nyiˇ shiˍ piˇ a laˇ ve le hk'a dehꞈ nyi tuˬ awˬ pon hk'e kaꞈ nawˬ maˇ nyi leh k'awꞈ hteˆ keu naˬ ve oˇ ve cawˇ taˍ ve k'oˆ ve laˇ awˬ hkawˇ k'o le. Oˇ ve awˬ nawˬ k'awꞈ hteˆ keu ve cawˇ taˍ ve k'o, nawˬ te ngaˬ te ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ te yaꞈ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ maˇ te cawˇ ve, venˇbaˆ te ve awˬ hk'aw g'a naˬ ve, g'a hpuˇ ve, g'a luˬ ve, g'a sheˆ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh cawˇ taˍ ve k'oˆ ve chi, g'a hkanˍ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ taiˍ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ la tcuh laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ a yeˇ maˇ te leh awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ venˇbaˆ te yaꞈ peuˬ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e k'ai ve, ha k'aˉ laˇ-oˆ, gaˬ laˇ-oˆ leh k'awꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e le ve maˇ heˆ law k'o, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ, ngaˬ hui maˇ te yaꞈ ve awˬ hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ tawˆ la tuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Mehˆ cuˉ paˍ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mehˆ cuˉ a ve le naˍ, mehˆ maˇ cuˉ ve le naˍ, nawˬ ngaˬ hui meh mehˆ cuˉ paˍ hpehꞈ ve le tehꞈ, a shu yawˇ to dawˇ nyi tuˬ ve le. Ngaˬ hui teˇ hkui cawˬ kaˬ lo hpoˆ meuˇ a ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ na laˇ leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ mehˆ cuˉ a ve laˇ k'oˆ law k'o g'uiˬ yawˬ jaˇ le. Chi kaꞈ hk'e law law te g'uiˬ ve k'o mehˆ g'uˇ e nyi a ve a, mehˆ maˇ cuˉ cuˉ e ve a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai sha le. Mehˆ cuˉ paˍ paw la kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chaw yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo mehˆ cuˉ a ve, mehˆ maˇ mawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a, nga e jaˇ law le. Yawˇ awˬ to yawˇ shiˍ ve, ngaˬ mehˆ cuˉ ve law tehꞈ k'oˆ ve chi haꞈ yuˬ g'a leh a hkanˍ yuˬ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve. Mehˆ cuˉ paˍ chi ve chi awˬ hk'e leh yawˇ awˬ to yawˇ mehˆ cuˉ a ve mehˆ maˇ mawˬ ve tehꞈ yawˇ shiˍ leh yawˇ haꞈ yuˬ g'a ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve mehˆ cuˉ paˍ chi yawˇ awˬ to awˬ hk'aw mehˆ maˇ mawˬ a ve law, yawˇ mehˆ cuˉ a ve law tehꞈ yawˇ mawˬ yawˇ shiˍ leh yawˇ hkanˍ yuˬ g'a ve htaꞈ pa taw leh, mehˆ cuˉ paˍ chi ve mehˆ cuˉ a ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ gu na e piˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui na g'a chehˇ aw laˇ? Ngaˬ hui meh mehˆ mawˬ chehˇ ve yoˬ laˇ? Mehˆ mawˬ chehˇ ve law k'o daꞈ ve yoˬ le. Mehˆ cuˉ paˍ chi hk'e le ngaˬ hui mehˆ cuˉ a law k'o ngaˬ hui mehˆ cuˉ a ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh a, jawˬ tuˬ ve shiˍ la tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ chi awˬ hk'e leh a, mehˆ shiˍ awˬ htaꞈ hpawˇ ve mehˆ shiˍ awˬ to a ve mehˆ shiˍ chi cuˉ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ cuˉ ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ nyi mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ nyi mawˬ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ve mehˆ shiˍ chi a shu te a shu mawˬ tcuh laˇ ve le k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ meh k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ laˬ leh ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ jeꞈ nehˆ te shehˆ laˇ leh, oˇ, Shiˉloꞈ g'uiˬ po ca tsuhˇ e k'oˆ laˇ leh ca tsuhˇ baˬ leh ngaˬ mehˆ mawˬ la ve k'o, Chi ve htaꞈ caˇ leh ka naˉ 13 awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi k'ai chehˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ a yiˇ te jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve teˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ cuˉ paˍ chi htaꞈ mehˆ mawˬ la tcuh g'a ve chi hk'e shinˉ nyi aꞈ ca cawˇ ve k'o, shinˉ nyi aꞈ cawˇ laˇ ve a pa taw leh, Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ liˇ tehˬ ve, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw awˬ liˇ tehˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, shinˉ nyi kanˉ taˇ te k'oˆ a ve. Hk'e k'o, chaw teˇ g'aˇ mehˆ cuˉ a ve mehˆ mawˬ la tcuh g'a ve mehˆ shiˍ haꞈ shaˉ ve a naˍ haꞈ shaˉ piˇ ve te ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ shinˉ nyi kanˉ te-oˬ ve tehꞈ, oˇ hk'e shawˍ ve le. Chi a pa taw leh, Hpaˍriˍsehˇ hui chi awˬ hk'e leh maˇ dawˇ cawˇ ve naˉ. Hk'e te leh, Hpaˍriˍsehˇ hui mehˆ cuˉ paˍ chi htaꞈ na piˇ ve, Nawˬ ve mehˆ shiˍ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh mawˬ la g'a ve le k'o, chaw teˇ g'aˇ le, Yeˍsuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ yawˇ hui jeꞈ nehˆ te leh shehˆ laˇ ve a pa taw leh, ngaˬ ca tsuhˇ baˬ leh mehˆ mawˬ la ve tehꞈ, mehˆ cuˉ paˍ chi chi hk'e hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hpaˍriˍsehˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Chaw oˇ ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ. Chaw oˇ ve awˬ G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ. Neˇ haiˬ geh laˬ ve k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, shinˉ nyi kaꞈ kanˉ te ve, shinˉ nyi kaꞈ maˇ ce ka, shinˉ nyi kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ k'oˆ ve le. Chi a pa taw leh k'oˆ gaˇ ve, mehˆ cuˉ paˍ chi awˬ tehˬ awˬ na mehˆ shiˍ cuˉ a paˍ chi nyi ma awˬ hk'aw yawˇ ve mehˆ shiˍ te mawˬ laˇ paˍ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha geh laˬ ve tehꞈ yawˇ shiˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, mehˆ cuˉ paˍ chi yawˇ mehˆ te mawˬ laˇ ve awˬ hk'e neˇ geh awˬ laˬ ve maˇ daꞈ ve chaw lehˬ chi hk'e te maˇ g'a. G'uiˬsha geh awˬ laˬ ve maˇ heˆ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ te maˇ g'a neˬ chi, shu chi ma ma awˬ jaˇ awˬ hpoˆ chehˇ a paˍ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, mehˆ cuˉ paˍ hk'e k'o, Mehˆ cuˉ paˍ-oˬ, nawˬ dawˇ ve hk'aˬ hk'e dawˇ le, nawˬ mehˆ shiˍ chi te mawˬ laˇ paˍ. Awˬ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve pawˇ lawˉ hpehꞈ, leh mehˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve pawˇ lawˉ hpehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mehˆ cuˉ paˍ chi chi hk'e te haꞈ yuˬ ve k'o. Yaꞈ hk'aˇ Hpaˍriˍsehˇ chi maˇ haꞈ yuˬ le. Mehˆ cuˉ paˍ chi haꞈ yuˬ ve. Mehˆ cuˉ paˍ chi, Ngaˬ mehˆ mawˬ la tcuh laˇ paˍ lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ mehˆ mawˬ la tcuh laˇ paˍ lehˬ G'uiˬsha ve pawˇ lawˉ hpehꞈ teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ yawˇ chi hk'e te haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ to awˬ hpawˇ lo, awˬ to hpawˇ lo, awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˆ cuˉ a ve chi nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ nyi mawˬ ve. G'uiˬsha te ve kanˉ yawˇ shiˍ ve, G'uiˬsha te ve kanˉ yawˇ nyi mawˬ ve. Chi a pa taw leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo mehˆ cuˉ paˍ awˬ tehˬ awˬ na awˬ to hpawˇ caˉ daꞈ leh mehˆ cuˉ paˍ chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve pa taw. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ maˇ cuˉ a ve Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e tuˬ haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Hpaˍriˍsehˇ leh Yeˍsuˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ htaˇ ngaˬ hui caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ g'aw k'ai law k'o le. Hpaˍriˍsehˇ leh Yeˍsuˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ htaˇ, Nawˬ aˬ htoꞈ ma te shinˉ nyi chi hk'e te ve le le. Aˬ ma te maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e te ve le. Nawˬ hui awˬ hk'e leh mehˆ cuˉ a ve pa taw leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te ve maˇ mawˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te mehˆ cuˉ ngaˬ hui mehˆ mawˬ a ve k'o, hk'e te leh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le Hpaˍriˍsehˇ htaꞈ, Nawˬ hui mehˆ mawˬ a ve k'oˆ ve pa taw nawˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve k'o, nawˬ hui mehˆ mawˬ a ve k'oˆ ve pa taw nawˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ cuˉ paˍ chi awˬ hk'e leh, Ngaˬ mehˆ cuˉ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh, mehˆ cuˉ paˍ chi G'uiˬsha ga piˇ ve htaꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ leh awˬ k'awꞈ nyi k'ai law k'o, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve Hpaˍriˍsehˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve Hpaˍriˍsehˇ hui chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ haꞈ shaˉ piˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve tehꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ hui awˬ to yawˇ hui mehˆ maˇ mawˬ. Yawˇ hui awˬ to yawˇ hui co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve tehꞈ nyi maˇ mawˬ ve Hpaˍriˍsehˇ le. Yawˇ hui awˬ to yawˇ hui mehˆ cuˉ a ve tehꞈ nyi maˇ mawˬ ve Hpaˍriˍsehˇ. Chaw teˇ g'aˇ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a leh chi taw taw tuꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh mehˆ shiˍ mawˬ la ve awˬ, oˇ ha lehˬ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ hui maˇ nyi mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaꞈ nyi shinˉ nyi ve awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ ve ce yawˇ hui nyi mawˬ chehˇ ve. Yawˇ hui co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve k'oˆ ve chi htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui maˇ mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ to hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga piˇ ve htaꞈ g'a ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e hpehꞈ ve, loꞈ e g'a ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga piˇ ve yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui awˬ to htaꞈ mehˆ cuˉ a ve k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve, Ngaˬ mehˆ cuˉ a ve law tehꞈ maˇ jawˬ ve chaw awˬ hk'e leh haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ maˇ g'a naˍ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hpoˆ chehˇ a ve ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ daˆ shiˍ tuˉ a ve ngaˬ hui chiˇ nyi k'o, awˬ g'euˆ ba tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ daˆ shiˍ cuˇ ve awˬ g'euˆ ba cawˬ ve, nawˬ maˇ mawˬ nawˬ maˇ nyi k'o, nawˬ mehˆ shiˍ teuˉ cawˬ kaꞈ nawˬ maˇ mawˬ nawˬ maˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyi a nyi k'o mawˬ ve le. Yaꞈ nyi co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ kanˇ paˆ chi taw taw uiˍ leh hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yawˇ hui nyi maˇ mawˬ. Yawˇ hui nyi mawˬ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh shinˉ nyi ve awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ ve ce yawˇ hui nyi mawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui maˇ nyi mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ ce yawˇ hui nyi mawˬ chehˇ ve. Chi ve lehˬ Hpaˍriˍsehˇ ve taˇ heꞈ, Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh Hpaˍriˍsehˇ lehˬ, G'uiˬsha ga piˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ g'a hpehꞈ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ hui mehˆ mawˬ ve tehꞈ nawˬ hui k'oˆ ve pa taw leh nawˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Hpaˍriˍsehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve leh, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh yawˇ hui mehˆ cuˉ a leh mehˆ maˇ mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, mehˆ cuˉ paˍ chi ve awˬ pa awˬ e kaꞈ kuˬ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh shinˉ nyi ve awˬ liˇ aꞈ te yaꞈ ve pa taw leh hk'e k'oˆ leh, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw g'a g'aꞈ tawˆ tuˬ ve, awˬ liˇ g'a yehˇ tuˬ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ chi hk'e ceh ceh gaˬ ve pa taw leh k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ chi hk'aˬ hk'e te le k'o, mehˆ cuˉ paˍ chi ve awˬ pa awˬ e kaꞈ kuˬ ve le. Ngaˬ hui caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a k'ai k'o mawˬ. Kuˬ leh na nyi, nawˬ yaˇ chi paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve yoˬ laˇ? Yoˬ. Awˬ pa awˬ e kaꞈ yoˬ. Ngaˬ yaˇ chi paw la htaˇ hk'a gaˬ, paw la htaˇ te laˇ leh awˬ hk'e leh, uiˍ taˆ la htaˇ hk'a gaˬ mehˆ cuˉ a ve yoˬ. Mehˆ maˇ mawˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ hkui mehˆ mawˬ la ve chi hk'aˬ hk'e te leh mehˆ mawˬ la ve chi ngaˬ hui kaꞈ maˇ shiˍ. Ehˉ maˇ heˆ leh yawˇ kaꞈ uiˍ leh yawˇ htaꞈ na nyi tehꞈ k'oˆ leh awˬ pa awˬ e chi Hpaˍriˍsehˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve le. Chi hk'e k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ pa awˬ e chi maˇ shuˍ shaꞈ gaˇ ve le. Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te leh, nawˬ chi hk'e te ve oˇ hk'e te ve k'oˆ leh, suhˉ jeˬ la ve yawˇ hui maˇ hkanˍ gaˇ ve pa taw leh, yawˇ awˬ yaˇ chi kuiˬ a ve, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ chi kuiˬ a ve le. Chi hk'e pa taw leh k'oˆ gaˇ ve a, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ leh mehˆ maˇ mawˬ ve chaw G'uiˬsha te ve kanˉ yawˇ hui nyi maˇ mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te chehˇ ve kanˉ yawˇ hui maˇ nyi. Yaꞈ kuiˬ aꞈ ceh yawˇ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yawˇ hui nyi chehˇ ve. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ haꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui mehˆ cuˉ a ve tehꞈ yawˇ hui maˇ jawˬ chehˇ ve co ha hpawˇ lo yawˇ hui nyi maˇ mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha peu laˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te chehˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui nyi maˇ mawˬ. Leuˉ leh, ngaˬ mehˆ cuˉ a ve awˬ pa awˬ e k'oˆ piˇ ve, ngaˬ yaˇ chi awˬ paw la kuiˉ la kaꞈ mehˆ cuˉ a ve yoˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ na, yawˇ hui maˇ yonˍ le. Hpaˍriˍsehˇ chi maˇ na maˇ yonˍ. Aˬ htoꞈ ma te maˇ na maˇ yonˍ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ pa awˬ e chi hk'e k'oˆ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ yonˍ law le. Nawˬ pa nawˬ e kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve law vaˬ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ mehˆ cuˉ paˍ htaꞈ k'awꞈ na ve le. Teˇ pawˆ mehˆ cuˉ paˍ htaꞈ k'awꞈ na sheˍ ve Hpaˍriˍsehˇ chi. Chi pa taw leh, awˬ pa awˬ e k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na. Co hpawˇ ha hpawˇ mehˆ maˇ mawˬ puiˉ ve chaw, co hpawˇ ha hpawˇ mehˆ maˇ mawˬ mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ na ce, maˇ haꞈ yuˬ, maˇ yonˍ le. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Mehˆ cuˉ paˍ chi awˬ hk'e leh nawˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ te na e laˇ paˍ chi awˬ hk'e leh a shu le, a shu hehˉ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve prophet tehꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hpaˍriˍsehˇ hui chi awˬ hk'e leh, nawˬ chi awˬ hk'e leh nawˬ mehˆ shiˍ htaꞈ gu na e laˇ paˍ shinˉ nyi a kanˉ te paˍ chi htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'awꞈ k'oˆ ve law, nawˬ hk'e leh venˇbaˆ awˬ hk'aw paw la ve pa taw, chaꞈ chiˆ jaˇ ve pa taw leh le, nawˬ hk'e leh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, mehˆ cuˉ paˍ yawˇ chi hk'e te deˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve awˬ ceuˬ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ hui dawˇ a ve, yawˇ hui yonˍ a ve, yawˇ hui mawˬ ve awˬ ceuˬ ceh yawˇ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Co hpawˇ ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ le. Co hpawˇ ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'aw hk'e le ve chaw k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a shu yawˇ awˬ to yonˍ gaˇ ve htaꞈ ceh yonˍ ve, a shu yawˇ awˬ to yonˍ gaˇ ve htaꞈ ceh yonˍ ve, G'uiˬsha Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ. Ngaˬ hui yonˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh yonˍ ve. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh Hpaˍriˍsehˇ chi ve teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw chi ve teˇ g'aˇ paw la kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw chi ve teˇ g'aˇ gu na e piˇ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha maˇ heˆ k'o te maˇ g'a cawˇ, G'uiˬsha geh laˬ maˇ heˆ k'o te maˇ g'a k'oˆ cawˇ ve kaꞈ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve yawˇ hui nyi maˇ mawˬ leh, chaw chi ve hpaˇ awˬ hk'e leh shinˉ nyi htaꞈ maˇ ce ka maˇ haꞈ shaˉ ve law, venˇbaˆ cawˬ ve law tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ pa awˬ e chi ma k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na. Mehˆ cuˉ paˍ awˬ to k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na e laˇ ve k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh cawˇ ve kaꞈ maˇ te. Yawˇ yonˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi, Hpaˍriˍsehˇ hui yonˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh shinˉ nyi awˬ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve htaꞈ ceh yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh oˇ ve htaꞈ ceh yawˇ yonˍ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ te a ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ maˇ yonˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te a ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ. Co hpawˇ ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh a shu yawˇ yonˍ gaˇ ve htaꞈ ceh yonˍ ve ce. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ, maˇ haꞈ yuˬ g'a. Chi hk'e le ve chaw lehˬ, co hpawˇ ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ chehˇ ve chaw yoˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a chehˇ ve yoˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na te chehˇ ve chi G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw te chehˇ ve yoˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ leh g'aꞈ te chehˇ ve yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui yuˬ tiˍ leh te chehˇ ve laˇ. Oˇ hk'e te chehˇ law k'o lehˬ, mehˆ shiˍ mawˬ a kaꞈ co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ a kaꞈ co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui peꞈ-oˬ, ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ to a ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te chehˇ ve chaw lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ hk'e le co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le te gaˇ puiˉ jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'e leh shu haꞈ suhˉ jeˬ gaˇ puiˉ jaˇ ve ce. Shu haꞈ suhˉ jeˬ gaˇ puiˉ jaˇ ve. Hpaˍriˍsehˇ chi mehˆ cuˉ paˍ chi htaꞈ kuˬ leh na nyi ve, Nawˬ ve mehˆ shiˍ chi a shu te mawˬ laˇ ve le. Ngaˬ ve mehˆ shiˍ chi Yeˍsuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ yawˇ ve jeˬ nehˆ te shehˆ laˇ leh mawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e leh a, nawˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ te mawˬ laˇ paˍ chi ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ. Shinˉ nyi kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve chaw, yawˇ hk'e leh neˇ geh laˬ ve yoˬ tehꞈ Hpaˍriˍsehˇ chi hk'e k'oˆ ve. Chaw awˬ paˇ keu chehˇ ve chi ma ma hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ hk'e G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ k'o hk'e daꞈ ve kaˉ lehˬ maˇ te heˆ ne k'oˆ leh, mehˆ cuˉ paˍ chi htaꞈ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, Hpaˍriˍsehˇ chi k'awꞈ na nyi ve k'o, Nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Nawˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ te mawˬ laˇ paˍ chi htaꞈ, ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ te mawˬ laˇ paˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve pawˇ lawˇ hpehꞈ yoˬ. เป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้า G'uiˬsha ve pawˇ lawˇ hpehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mehˆ cuˉ paˍ chi chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve. Chi hk'e te hkanˍ yuˬ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ lehˬ yaꞈ nyi shinˉ nyi htaꞈ te yaꞈ ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve chaw k'awꞈ k'oˆ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw bon yehˬ hk'aw g'aꞈ tawˆ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw g'aꞈ tawˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ le g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Chi ve chi awˬ hk'e leh co hpawˇ ha hpawˇ mehˆ cuˉ a paˍ te gaˇ jaˇ ve le. Shu htaꞈ suhˉ jeˬ ve le, shu htaꞈ suhˉ jeˬ ve, shu htaꞈ tawˆ cheˆ ve, shu htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw te gaˇ jaˇ ve ce. Hpaˍriˍsehˇ chaw chi ve teˇ g'uiˬ mehˆ cuˉ paˍ chi mehˆ mawˬ la ve chi ha lehˬ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh teˇ geh ha lehˬ ha k'a bon yehˬ hk'aw chehˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ cuˉ paˍ chi htaꞈ bon yehˬ hk'aw g'aꞈ tawˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw, nawˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw paw la ve chaw hpehꞈ ve leh tehꞈ, Hpaˍriˍsehˇ chi mehˆ cuˉ paˍ chi hk'e k'oˆ piˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo paw la ve tiˉ yoˬ le. Venˇbaˆ te ve pa taw leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, taˇ dawˇ yaꞈ piˇ. Venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo paw la kuiˉ la kaꞈ cawˬ ve pa taw leh venˇbaˆ te ve k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ ngaˬ hui shu mawˇ hk'awˇ caˇ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ maˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pa awˬ e k'awꞈ deˇ daꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui awˬ pa awˬ e maˇ maˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ hiˉ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ laꞈ awˬ pa awˬ e chaw mawˇ maˇ shawˍ maˇ caˇ te k'oˆ ve maˇ maˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi uiˍ la laˇ teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Chaw mawˇ maˇ shawˍ maˇ caˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ te puiˉ la ve yoˬ. Hk'aw caˇ puiˉ la ve yoˬ. Heˍ puiˉ la ve yoˬ. Maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te puiˉ la ve a ma pa taw leh le. Chaw maˇ maˍ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ puiˉ la ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ ve awˬ pfuhˇ ma paw la kuiˉ la kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve pa taw leh, hk'e k'o chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ mehˆ venˇbaˆ yaˇ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui awˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve chaw shawˍ leh, mehˆ cuˉ paˍ chi htaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw shawˍ leh g'aꞈ tawˆ piˇ ve suhˉ jeˬ ve le. Suhˉ jeˬ piˇ ve, g'aꞈ k'oˍ piˇ ve chi awˬ hk'e leh Hpaˍriˍsehˇ hui te ve, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi chi ve hk'e le ve htaꞈ te gaˇ ve ce. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh chaw yaˇ htaꞈ suhˉ jeˬ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ chaw yaˇ suhˉ jeˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ suhˉ jeˬ tuˬ ve a hkaw aˬ maˇ cawˬ le, G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'e laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui suhˉ jeˬ chehˇ ve le. Bon lawˬ ve kaꞈ chi hk'e te ve chi pa taw leh chi hk'e ve maˇ daꞈ kehˬ, oˇ hk'e maˇ daꞈ kehˬ ve peuˬ a chi hk'e te lawˬ ve chi pa taw ngaˬ bon maˇ ca lawˬ ve, ngaˬ bon maˇ ca, bon yehˬ maˇ ca k'ai-o le, yawˇ chi hk'e tiˉ te ve pa taw leh oˇ leh chi hk'e laˬ ve le. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ chehˇ ve, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le te gaˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, shu ve a shaꞈ htaꞈ ca uˉ peunˍ gaˇ ve le. Shu ve a shaꞈ ca uˉ peunˍ gaˇ ve, yaꞈ sheh suhˉ jeˬ ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo paw la ve mehˆ cuˉ paˍ oˇ hk'e k'oˆ ve leh suhˉ jeˬ ve le. Maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve, shu ve a shaꞈ ca uˉ peunˍ gaˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, mehˆ cuˉ paˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, mehˆ cuˉ paˍ chehˇ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ chehˇ tcuh g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, haˉ tawˆ e lo nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw taˇ chehˇ, nawˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw leh k'oˆ leh g'aꞈ tawˆ piˇ ve, shu ve a shaꞈ ca uˉ peunˍ ve, shu ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e te gaˇ ve shu a hkaw aˬ cawˬ ve kaꞈ maˇ na leh, yawˇ ca uˉ peunˍ leh yawˇ te piˇ ve le. Chaw yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve, chaw yaˇ uˉ peunˍ maˇ hpehꞈ. Chaw yaˇ awˬ to htaꞈ chaw yaˇ ca uˉ peunˍ maˇ g'a. A shu kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Yeunˇ hkanˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˆ yan leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ ceh loˍ ve chaw yaˇ chaw. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ suhˉ jeˬ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ uˉ peunˍ ve, hpehꞈ gaˇ ve k'ai tcuh gaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tcuh shehˍ hpaˇ chaw G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ ve chaw chi awˬ hk'e leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ yawˇ hui te ve leh, Hpaˍriˍsehˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ lehˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo paw la ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw leh, tawˆ e le ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw taˇ chehˇ tehꞈ mehˆ cuˉ paˍ chi hk'e k'oˆ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ awˬ hk'e leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ hk'e leh, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve le, ngaˬ hui awˬ hk'e leh Moˉseˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve ลูกศิษย์ leh Moˉseˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve tehꞈ, Hpaˍriˍsehˇ chi chi hk'e k'oˆ ve, nawˬ hk'e leh maˇ daꞈ kehˬ ve chaw, ngaˬ hui hk'e leh Moˉseˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ tehꞈ Hpaˍriˍsehˇ chi mehˆ cuˉ piˇ ve. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ jaˇ ve ce. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ Moˉseˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ leh ngaˬ hui awˬ Moˉseˍ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ Moˉseˍ ve hkawˇ na leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve Moˉseˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ taꞈ pehˇ, Moˉseˍ ve liꞈ henˇ yaˇ chi hk'e shawˍ ve le. Yawˇ hui cheuˬ jaˇ awˬ daꞈ jaˇ awˬ ve teˇ hk'ehꞈ chehˇ a ve oˇ hk'e le shawˍ ve. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve ce. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ jaˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ to awˬ tehˬ awˬ na awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na e piˇ ve htaꞈ g'a ve. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ ve chi awˬ hk'e leh a shu yawˇ awˬ to mehˆ cuˉ a ve tehꞈ yawˇ maˇ jawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui maˇ nyi mawˬ leh, a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ te gaˇ ve, a shu yawˇ yonˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh yonˍ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve pa taw leh, G'uiˬsha ga piˇ ve yawˇ hui maˇ g'a. Chaw chi hk'e ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha te cawˇ ve kanˉ, G'uiˬsha hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ htaꞈ yawˇ ca hiˉ chehˇ ca hiˉ hpehꞈ ve, chaw haꞈ suhˉ jeˬ ve, chaw haꞈ uˉ peunˍ ve leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chi hk'e le ve chi co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ tehˬ awˬ na mehˆ shiˍ mawˬ a ve yoˬ law laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ tehˬ awˬ na mehˆ shiˍ maˇ mawˬ leh G'uiˬsha ga laˇ leh mehˆ shiˍ mawˬ la ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve Hpaˍriˍsehˇ hui hk'e le, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ ve, ngaˬ hui cheuˬ ve, chi pa taw leh shu hk'aˬ hk'e k'ai yaꞈ piˇ k'oˆ leh shu a ceh shu a ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui jawˬ leh, mehˆ maˇ mawˬ law, mvuhˇ hpeuꞈ law tehꞈ shiˍ leh awˬ g'euˆ haꞈ loˍ ve chaw awˬ g'euˆ g'a htaˇ k'ai g'a ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ a ve dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ taˇ hkuiˇ awˬ g'euˆ maˇ cawˬ piˇ law k'o, yawˇ te toˇ haˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ chaw hpehꞈ chehˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mehˆ cuˉ a leh mehˆ mawˬ la ve chaw hpehꞈ laˇ. Maˇ heˆ leh co ha hpawˇ mehˆ cuˉ a ve Yeˍsuˆ gu na e laˇ ve chaw hpehꞈ laˇ. Maˇ heˆ leh maˇ gu na e laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi co kaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ to co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve law tehꞈ maˇ jawˬ leh, mehˆ cuˉ chehˇ sheˍ ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ ve hk'e le haꞈ k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, Hpaˍriˍsehˇ hk'e le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hiˉ yuˬ veh yuˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te yuˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o, haꞈ k'aˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve a loˍ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ geh laˬ ve, nawˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui mawˬ leh haꞈ yuˬ leh yonˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ htaꞈ ngaˉ laˇ-oˆ. Nyi mawˬ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheˍ yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui ha lehˬ k'a g'a ponˬ laˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ maˇ g'a ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ maˇ g'a ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ-oˆ. Leh nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ shiˍ yuˬ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw awˬ pon law k'o Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh sheˍ yuˬ g'awˬ yuˬ ga laˇ ve htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.